ke ndabona usisi eqonza omhle kakhulu wathi khipha umbilini yindoda mos amen ndiyakwazi ukukhatha umuntu obhinqileyo wathi khipha umbilini yayikwa lo sisi ndiyamthanda umlomo ube nomantshingilane ubawa ndiyabawa athi yintoni olethe mlungu ungayikho abanye manje usaze kabuhlungu athi mama hayi bantwana mama nani igqibosela ngoba le nto niselela kuyo impo yam mine noma ungaye eChina ngoku uyafika umroja lesaziwe eChina. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Ngena uzwakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela kuhle kodwa ngena Akho umuntu unothi ewe kule hoho uyaqonda wabona imela ndathi gqinga ndathi hayi ke sister uyasikubona kuba uvume okanye ndokufaka e7 umuntu wasezilalini ulula kumuntu wasezilalini bantasekhaya umuntu wasezilalini noba ukrwele ngenduku apha phambi kwakhe ethwele iemere ukrwele ngenduku uthi ubeke wawela ungowam soze uyawunqunga ngapha kwalamda awubonile wenziwa ngoku naye ndambona ebhala ngebhozo wena kuyathethwa ngam kuthiwa ngestonto namastonto hayi nkomo uzalibona kuyenza mfaka imela mna nanko apha endlini uthi nono kule rhorho ha is-aram njengabantu abaninji abangomama wayenza le nto ndaqoma undigqibile ikho nto andizenze yona ngondiyile nto ndiyo kanti umfazi wam undidlisile ngoku xa ndibukela i-TV mntase kandiyazi uba kwenzeka ntoni xa ndibukela i-TV ndifuna ubona umntu omuthe ndive ngayisithi wethu khawuvale umlomo uzawundijongisa kakubi ngabantu khawuvale umlomo ndaqoma wayenza kakhulu ndaqoma uzawundazi ndadibana nenye itshomi yam yathi jonga mrotshana ulula bra nawe likhona iyeza eligrandi kwa-fruit and veg nyange ngathi wathi kukhona iyeza kuthiwa yilethasi uba umtyisa ilethasi umfazi noba uyaphangela kuphangeli akakwazi ukuthi I'm gonna buy a car once wabona ngoba etye ilethasi uyamva sithi let us buy a car noba uyakokwaba akakwazi ukuthi I'm going home etye ilethasi let us go home. Umrojana ngumayibongwe kaDick Molo engumqede well ke ndingumrojana ligama lam elo eli gama lithi Roger ligama endandilithiywa ngabazali bam inantsika elesiNgesi qha kwacaba ekuse mani lithathwa kakhulu ngama-gents ndabo ndanikezela ke ngalo uba masekuba njalo ke ndibizwa nangabantwana akho mntana othi tata kum yebo cause ke ndizinjani because I'm a Christian ndibona I'm a Christian well uJesu Lunda amamkelayo ngubani okwakho abetha umntana wakhe xa esithi uYesu akakho well ke ndiphila loo mpilo ke phila phakathi kwabantu phila phakathi kwabantwana phila phakathi kwama-gents fana kanti of course ndigcwele ndinolayini ogcweleyo ngokwe-age yam angeke ubhilive xa ndikubalisela nge-age yam uba ekuse ndikulapho qha ndiphila impilo yokulwa nayo nemimoya noJehova uyayazi ukuthi
andizongxama uba uAbraham wayeyikwekwe these days ngeli xesha, well ke ndiyindoda ngoku, yabona. Uyafuna nditsale ke laa ndlela kaAbraham uba uNkulunkulu angandenzi ndiguge because kusekho umsebenzi omkhulu wokufuna ndenza, ndaba ndiyaxoka nakuwe. Good. Kukho umzi okuthiwa kwaSibindlana eMonti apha eWilsonia. Now usweleke utata waphaya owayendithanda kakhulu. Xa endibiza wayesithi xa endibiza mna esithi ndingu-BBM. U-BBM ke it means ukuthi born by mistake. Eli gama lithi born by mistake, umama wam ndandisithi xa kwakusekho into ekuthiwa ziikonsathi, ndithi xa ndidlala phaa ekonsathini ndithi uthi born by mistake ngemalenga, yabona, masithi born by mistake ngemalenga. Xa ndifika endlini ndenza izimoko kuloo konsathi kuba yilayini yam leyo yoba ukulwa ibindiyithanda kakhulu. Now ke umama athi xa ndifika phaa kwawufika izimoko phaa endlini athi, mama, mntanam, siyakwaba ndandingakuzelanga. Lizaliseke laa nto bendiyithethe ndisithi mna ndingu-born by mistake, nomama esithi siyakwaba, which is ndizelwe ngemisteyikhi. Umama wayengajonganga uzala into enjengale, wayezala lo mntu ozawubonga inkosi, yabona. Kwathiwa mayibongwe, ndanakala njani. Well ke ndandisandakala for a purpose xa ndibona, because xa ndifunda iBhayibhile phaa kwincwadi kaYobi ngo-15 verse ye-9 ithi phaya, what you know I also know, which is ke ama-gents athi esithi gqinga bafika uMrojanari ekhona le bayigadzi ndizinyusile, yabo. Ndabe ke kuloo ndawo ke ndithetha kuyo ndandiphaa kwaSibindlana ndishumayela. Andishumayeli ngohlobo lwabanye abantu ke mna ke, eshumayela apho kwafika uShozi Sigwebelane, ungumkhwenyana waphaya, ebeke wemka enewari ngomazala wakhe. Oku umazala wakhe ekhathazeka kumka kukusweleka kwatatazala wakhe. Wanantsika ke ngoku uShozi wafika phaya, wafika ndimile ndishumayela. Uyahlekwa ngoku, nalo mama uswelekelwe ingubuqabu ke ebeke kule ndawo akayihleki, wabuza uShozi, ekusekwenzeka ntoni apha? Bathi abantu, hayi, ngumrojana. Uthi ngumrojana otheni? Wathi uyashumayela. Wathi yintshumayelo ni le? Baqomba, hayi, baxakiwe ke ngoku because ungumzalwana ngoSoshozi. Kwasuka ethubeni kwabonwa ngaye esithi lo ebengathi unomsindo, yabe kanti kuqala kwam uba yi-comedian. Wathi ke yena uShozi xa ethina wathi ebantwini, lo mntu samsebenzisa, ndiyi-comedian ngenxa kaShozi. Ngoku andiseyo-comedian nje, ndiyi-celebrity. Noba ungaye eChina ngoku, uyafika uMrojana esaziwa eChina. Okwesibini, ndazimisela uba abantu ndibazi abantu. Okwesibini, ndibathande abantu bonke. Ndiyaqonda, akho ndawo uhamba kuyo, noba useKapa, noba useBhayi, noba useKing Williamstown, noba useNtsane, nakantafu, uMrojana uyanoshakala. I-aim kaNkulunkulu ngeKapa, amen, uba ezophendula abantu ekudala benengxaki abanayo, uzophendula namhlanje. Wow. Uba ndizawukhwela eqongeni nje, zikhona ii-jokes endizazenza, but ndiyabona uba noSiya ngoku seyibona uba mayiye kuloo ndawo, ngoba funeka kuphendulwe abantu. Phaa kwincwadi kaJohn, uJohane chapter 4 verse 4, kukho amazwi athi ibimele uba icande. Andabe uyandiva na? I promise you, uyawundicinga. Athi even wena ukumatshini owufunayo ongadofike kuwo senjilo. And uyaziqonda uba ufumana laa matshini, uyaziqonda ke ngoku uwinile, uyawazi laa matshini. Ndizele uzophendula nawe uyifumane le nto uyifunayo. Awu, siyabulela. I'm that kind of a person. I'm a prophet. Look, mama, ndikuxelele kakuhle, I'm just like a useless donkey le yayikhwelwe nguYesu. Amen. Andivumi mna ngabantu benkonzo, mna abantu becawa, abandivumi ncam. Yabona, because ivangeli yam yeyabantu aba balapha phandle. Ndithunywe kubo nguNkulunkulu, ndithunywe kumaphara, ndithunywe kumabhantinti, ndithunywe kubantu abaxakene nabo
nabaxake kuba kwabo nabaxakwe ngamakhaya abo kukho abantu abenzakalayo bebulawa kumakwabo. Andabe uyandivana ndikuve kakuhle ngoba usebenza nje kukho abantu abafuna uba imali yakho bayitshena njani na. Zezo zinto ezindizele kuzo zozisa ihope ebantwini. you are one of them and andifihli xa And awufihli unyanisile. andifihli xa Hayi unyanisile awufihli. andifihli xa ndithetha. And kwaye amazwi lo ugqibo wathatha uthetha ngoku ndiyawava ndiyawaphila nam ngoku. Xa ndikuxelela yabona okokuqala hayi suka mna kutshiwo okokuqala ukhona umuntu owakuphoxayo wawumciba lo mntu uza kukwakha akakwakha Injalo. lo mntu naye ngoku unaye uanda ukwimeko yokungamthembi ncam uba uza kukusa kule ndawo ufuna uya kuyo because there is a goal ofuna uyofika kuyo i-destiny. Cha kule game yokuqala ukhona umuntu owakubambezela i-end uyamazi nam ndiyambona. Apha ke ndizele loo nto xa le ndawo ithethwa ngabahlali xa kungena uYesu eSamari ehlangana laa ntombi yaseSamari yayixaka indawo bathi abahlali xa bebona bathi ibimele bayicande. Apha ndithetha phambi koThixo izinto ezinjalo. Kukho nomfana kwaMtshizana olapha eKapa wandibiza ndizokwenza umtshato wakhe akadlali ngabo uMtshizana bufuna ndiphi 2,000 uyandipha andiyibone nje endiphakele 2,000. Kukho nomfana waDesile uDesile wandibona efowunini wayoluswa ndim uDesile wabaleka apha eKapa wathi ndifuna ukoluswa ngulotata engandazi uba ndisindisile. Because okwesibini intsindiswa yongqayingqayi and intsindiswa iyabalekwa ngabantu. Xa usindisiwe funeka uyazi uba once ume ushumayele uplita okanye uphimisa abantu ubaphimisela your brother. Amen. Wena uyayazi izama funeka ufuneka uveze i-character kabrother wakho ngendlela erayithi. Amen. Yeah. Xa uphimisela umuntu uthawuthi hayi anovuma laa nto uthi ayakwazi into lo mntu akayile nto ucingoyini. Yeah. Yabona umtyhile ke ngokuba unjani na. uYesu ufuneka etyhiliwe. Oh yeah. Okwesibini there are people abashubayela intsindiso anyway abayazi xa bebuza ukuthi yintoni usindiswa. Amen. Amen. Masiye kule ndawo ke ngoku ndiza kukhulula Tambrojana ngoba lo ufuna ukuya eshowini. Yinto le ucinga uba abantu kwa aba basindisweyo bangakuthembi. Ingaba mhlawumbe le ndlela uthetha ngayo ubutsotsi okanye mhlawumbe udibana njani nentshumayelo enjeyane nje ekwaziyo ubala. Uyigqibile kum. The old fishermen aba bokuqala fishermen ebesithi xa bezawuloba intlanzi baphatha umhlakulo bayokhangela imisumbululu earthworm baze nentlanzi bezibambe nge-earthworm but ngoku intlanzi ezikhona zinesikolo ifish ezikhona zinesikolo beke zabona umsundululo emanzini ibaleka iyobiza ezinye intlanzi ithi come and look in an earthworm in a water because it doesn't belong here. Is belonging emhlabeni. This is an earthworm. Akulive bantini. Now inhlanzi zeli xesha xa ukunozibamba uzibambisa ngamantshontsho ufuneka ukhangela amantshontsho enhlanzi uzibambisa inhlanzi ngenhlanzi. Nothi ngomsundululo. Nothi ngomsundululo. Akukwazi uyobamba ijimbosi. Haleluya. Inqoqonqo ayawunikona wena. Egcele unolanga. Ungakhange ufumane omnye unolanga for uyobamba abanye unolanga. uJesu wenza loo nto leyo. Okay. Mandikuxelele kakuhle. Abafundi bakaYesu Kristu babeyi-66. Abo bafundi babeyi-66 loo mpuma yabafundi ayizange yenze into ibhetere ingazange ibaluleke. uYesu wanabafundi abayi-12. Kulapho kwavela incwadi ekuthiwa yeyezenzo zabapostili.
kwakungona bafumana ichance yokwenza izinto ezicacileyo bembalwa. Ya, inhle kakhulu le ingcombolo uzisanayo lento uzosifundisa yona. Inhle kakhulu and ya masiqhubeke Kanti nje. ungathi kwindawo enye ndikuvule mna ke ndabona usisi eqonco omhle kakhulu wathi khipha umbilini yindoda mos Ewe. amen ndiyakwazi ukukhatha umuntu obhinqileyo wathi khipha umbilini yayikwa lo sisi ndiyamthanda ndisemthatha ngenye imini yokwenza umgidi emthatha kodwa kubakho umqombothi wamazimba ndeva umlomo wam utholithe inhliziyo zinkwa ndisabona lo mqombothi. Into eyandinceda hayi uba ndingawutshela umqombothi ndiwubawela nalasisi ndingazange ndimphimise nje ndibawuthetha kuye amaqhinga egcwele apha uba ndingamqhatha lo sisi. Into eyandibethayo ndabethwa yindumiso 141 verse 3 ethi xa ithetha kwiversion yesiNgesi ethi place a guard over my lips. Amen. Amen. IkwasesiXhoseni umntu asesicheme. Amen. Umlomo ube nomantshengelane. Ubawa ndiyabawa ndibethwa sesicheme sibethwa ivangeli kaKristu Yesu ibethwa ngabantu abangabawiyo. Amen. Ziyenzeka izimanga ezenziwa ngabazalwana babethe ababawi. Amen. Babambezela umsebenzi kaNkulunkulu kanti xa usithi ndiyabawa ke ngokutheni ungayi hayi ndinesicheme andikwazi ukutya lo mbona ngoba ndinesicheme kukho igadi Ugadi umlomo. good. Now abantu banqwene ngoba kudala bechaneka ngenxa yokubawa babawe lesi sicheme. Ngokuyi amandla omqamlezo asiwabheze ebantwini uba yintoni ebange basingenzi le nto. Ngoku inkonzo zosindiswa zininji apha emhlabeni zaziwa ngoba aziwenzi amasiko. P. Anybody ophila emhlabeni uphile uba makenze isiko cause ndingumcete ndizalwa ngumamCirha ndingumntu wamasiko ngqo but into endibethayo ndingalenzi isiko ndendile ukwindoda endendele kuyo ndenza isiko lalo mtyanti ndikuwo qha. Amen. Amen. Hayi uvakala kahle. Njalo ke tata. Abantu ndizawukhawuleza ndithi abantu baseKapa and then bakulinde kakhulu and banee-jokes zake abazithandayo. Ikhona enye ijoke yentsumpa kathi abone lokho lo mama unentsumpa Lapha makagqibile. baqedi awugabathi gabagaba ngayo Balele. Uyabona kuloo nto yalo mama kaGqidika lowo siyasela ndisele sisuka abakhambeni ngosindisuka nasenkumpini mna. ya Xa sisela esiqobisela amakhamba xa lebona masirhabule ekhambeni eliyi-1 sesifumane nogalela nyhani ke sifumane isitamkoko sigalele phaya amakhamba esitamkokweni kanti esi sitamkoko ndisibona phaya lo afike lo mama afike ahlala sijonge ndibuze ikuse ulethi yintoni mani mbike apho nentsumpu kade xa iligqirha nje athi yintoni oletha mna ungayi kwabanye mani usaza kabuhlungu athi mama hayi bantwana mama ndiliveni nani igqibosela ngoba le nto niselela kuyo yipo yam. Safaka imino sancama utywala bubowi tata bufake ii-earphones. bumandi ubutywala bumandi ubutywala bepowu ubutywala bepowu sweet Kanti xa echophe kule po unobunjani xa echophe kule po? esuze njalo Sizawungezikho kwaba njalo. Ndancedwa ke nguNkulunkulu apha eKapa ndizawuhamba ndizabanika ifowuni ndifuna abantu abazawundikhipha busy ndithetha nje kukho abantu abaninji abafumana abantwana kwakuthiwa soze bafumane abantwana. I'm not joking. I'm serious. Hallelujah. Amen. In heaven, hallelujah. I want my share. Bengo ndiphakathi kwamadoda ayatshintsha usiya ngoyika ukufa woyika le nto ilapha kum uyirespectile undithanda kakhulu zonke ezifundo zikhomitini zindithanda kakhulu and zitshintshile look indlela eCrowd abantu abaninji ngayo bonke most abantu beze ubuninji babo kwabefundisa bakhona
abeze befuna lo mrojana benilapha eKraaifontein okwanakela eKraaifontein andizoshumayela ivangeli yabantu zawushumayela ivangeli kaKristu Yesu because eyabantu sihambe sixabane nabantu Injalo. abaye baqokisa abantu bathi uYesu wavusa uLazaro ndithi ke mina ke uyaphosisa uLazaro wavusa izihlangu sho okanye imbombo yabantu ngiyakubona unombuzo uthi njani ke ngoku kaloku uYesu zangathi uLazaro ofile wathi ulele izinqi zezihlangu zamenza wavuka oleleyo wathi uYesu phezulu kwengcwaba Lazaro phuma cha akathanga vuka ba wayengabafanga wayelele kuYesu ngamoshi mnati Ato aso andicingi ukubona uke tata uthi ikhona enye ijoke yakwasasike sayiva ethi hey unkosikazi wami ndodo ethethe ngonkosikazi yakho uthi empapa inkosikazi yakho uthi uyayithanda uthi kodwa ithi mawuhlamba izitya ithi mawuhlamba izitya hey andiyikhumbuli kahle kaloku ndisehle namajita because amajita befika pha kubendina izintwana ke sinqokola qha ithi indaba ke ngoku hayi mina brasoza ndibasezitya ake sonke sitsho nami nditshwa apha endlini yam nami brasoza ndibasezitya ndiyiva bakuhle nange siza lo mntu inkosikazi ndiyoxoxa seyifikile ibe sithi izitya unke behlile ngomhlomo asikavanjwa iqonde uzivule nyani qonde amajita aselapha ndifuna ujambisa amajiteni ndithi suka nangoku nditsho soze ndibhasezitya mna ngamanzi abandayo khayo umntwana ngamanzi athini enkansas ngaso yathi misa amanzi ubase zazi athi nosikotshi okanye bhetere nothi ngamanzi abandayo ufana ke nalaa nto azi ngenye imini yayindithume uba ndiyothenga iipampers but yayindiyalezile ndisetawuni thenga iipampers ndathenga iipampers gxomnye umkhazi wam uligqwetha ke but Jane kanti uyaziphatha inapukeni ndithi emfondini ufundile uligqwetha how can uba uthi kum ndiphathe inapukeni ayizonapukeni ziipampers Brahman ziipampers mahluko phakathi kweepampers mkhulu imali ndizabona umuntu wam injalo ke le ndaba ii-jokes zakho mhlambe xa uzenza ingaba zii-jokes ezenzekile izinto ezenzeke nyhani mhlawumbi okanye izinto nje mhlawumbe okhulayo nje ngazo ya enye into wam sikwinto yotsala abantu yabona eze bona others ii-jokes zam zizinto zobatsala abantu ikhona ijoke endizayenza nangokwam yentaba yabona ndizawuqala uyenza izabatsala ke abantu although ke ndiyaba ngenxa yexesha bake bazondibona abantu bayayazi and ikhona le nto funa ndingayilibalanga yoba abantu ndileye blessings kubo and when I'm talking about floods of blessings ziyenzeka ziwuqaki usiya lo uyazi kuye usiya lo nje usiya kwamana sokona kodwa namxela kakanye ndajonga uthi kuzakwenza look at into eyenzeke namhlanje apha andisiza kwenza oluphelo kodwa zintwana zam bandithanda kakhulu bonke because andiloxhego kubo andingomntu mkhulu kubo ndihlala nabo apha akho nto ingathethwayo engathi irongo where can we get these people if thina sizidistance kubo ndiba rude osiyane mna zange andazani noburude into yayisitya amakhamba andazeva nampundu zam ndisuka kweza ndawo yabona ndancedwa nguYesu mhlawumbe kawuthi gabagaba nje phambi sivale ungacacisela abantu mhlawumbe nge-background yakho like mhlawumbe wawuke ndatya amakhamba ndandike ndangumntu mhlawumbe sendinobutsotsi nje ndandike ndabanjwa ndandike nezinto ezinje ubanjwa yayikutya kwam ndandine-dates kukhona enganothetha ngezazi serious nyani ndandine-dates zobanjwa 22 kaDisemba ne-18 kaDisemba ngexesha ndibuyayo eMdantsane ndibheke ekhaya zizimoko zodwa bra ayinqabi ivene ekhaya amapolisa athatha uba kanti andibanjwanga kuloo game athi irods sikwanqaba pho ngoku
athi ndinqabe epolice station ndiqabane nawo. Yayinto yam le, bendingabutyi utywala ndingani. Nasemntankana ndaziwa ngaloo nto. Well ke uYesu ke ufike ndinjalo, that is why ihlehla so xa ndithetha ndilile ndicinga ukuba ukubhubha about ndingayifumenanga the key yovula indlu yam yangasentla. That key is Jesus Christ. That's Jesus Christ. Yeah. Then waze wamfumana uJesus Christ. Umfumene Paul Kholo, ungabe ulifumene songaphakathi ejele okanye ngosungaphandle. Andinawo umdla, ndinqanyiwe, ndigezela abashumayeli, ndifuna ubabetha isikakhulu abashumayeli. Mna ngeli xesha ndifumana uYesu ndimfumana kubantu abangoomama ababini bencokola, and imiste into abandichana bancokola ngamandla ale nto. Yandigqiba indaba yamandla, kwathina nje ngamandla ale nto, because bendijonga abantu abashumayelayo bathethe ndigudu ubanazeka. Kodwa aba mama bancokola ngamandla, wachaza omnye ngonyana wakhe ntonto. Ndaqomba ezi zinto thelo mama zezi zehlela mna. Yeah. Ndathi nam ndiyamfuna uYesu. Anyway uYesu ndandimtrayisha. Kanti izawuba into enkulu. Kanti kwakwenza into enkulu. Wow. Ndinguyalo ke ngoku. Wow. Mahle amandla kaThixo. Kakhulu. And ndigcwala ilizwe yonke. Yeah. Ndiyahamba. Uba ungena eQonce ufika eKing Williamstown akukho venkile ingandaviyo. Xa ndihamba mna ndibiswa nazivenza amapolisa zinphilift lekini. Yabona? Xa ndithile ebantwini ndandichazela into kanjani, xa ndixabana ndithi ke safari ke usiyo. Ndike safari. Akho mntu ungakwaziyo, and ngendlela yabona namhlanje bendingakwazi ngolu hlobo ndikwazi ngayo. Yabona namhlanje andani bazathi ingathi sowundiphilisile nam ngakokuncokola nje ngolu hlobo nje singakhanga awufakanga zinto ezithile, kodwa ngokwencoko yethu ungathi ufake amavesi nezinto ezithile. Abantu abalapha bazawufowuna bachaze bakwenzeke into nabo. I'm begging nothing, but bakhona abantu abazawukhululwa. Ndiyayazi le nto uThixo ethile kum wathi imele ibicande, kwabakho into ebonwayo xa kucande yona. I'm not talking about church. I'm not talking about church. I'm talking about Jesus Christ. Yandancinye icawa sekhaya mna inconywa yandigcama icawa sekhaya. Hallelujah. When ndisamkela uYesu, hallelujah, lo waseNazaretha zatshintsha izinto. Inkosikazi yam na every Friday ibifuduka yam inkosikazi. Ndihlala nomfazi ndinxelele. Amen. Zange sibe namtshato right. Namhlanje sonwabile. Amen. Kuhle Ndisekhaya Yesu. Zange kubekho umtshato, and inkosikazi yam bendingathumeli mntu xa ndiyoyiphutuma. Ndiyastraight go as long ndinayo into yam osimaka noba ngoko kwabo uzohlangana. Awugqitha. Yeah. Masibulele Tamrojana elithuba usinike lona. Simfundisi. Sibulela kakhulu, and siyathemba nabantu abazathi bayibukele le video lena bayawuphila nabo. Ngoba zinhle into ezithethileyo. Ayiyo joke nje. Abanye abantu bacinga fona ungumuntu nje ojokayo. No. Kanti besingayiqondi ba nyani ngokwenyani izinto ozithethayo ziyaphilisa nje. Ngokukuthetha nje nomuntu nje ungakhange uba ube kanti uyashumayela. Amandla alento tata asekuba uyincokole umbuzo owabuzwa umuntu owayencedwe nguYesu, owayengumlwelwe lo wayesechibini laseBethesda. Umbuzo wabantu athi hayi umntu wayemfama, lo wayemfama. Kwabuzwa kulaa mfana wayemfama ba wenze ntoni ukuze amehlo akho abone. Wawubuzwa umbuzo othi kutheni ubona nje, kodwa babemazi uYesu lo ndithi kuwe namhlanje uthe kum canda eSamaria, canda eKapa. Hayi akundibona manje. Yabona ithi wenze ntoni xa yefikile unocanda bakho into ezicakayo, bakho complexion. Amen. Engenye. Amen. Uyeke uzicapukela xa uzijonga esipilini uba uyayiva ikhona mani leleya isukileyo isuke. Hallelujah. Ndabuya nje ndikuviwe.
xa uyesu kuthiwa wenze ntoni kuthi lokho uye watshintsha waqaba udaka emehlweni wathi mandihambe ndiyofana ecibini lesilowa ngoku ndiyabona akukhange uphinde kubekho umbuzo ngoba uchaza ukwenza kwakhe ukwenza xa efikile unento ayenzayo. Mandiyibulele Tamborojana ngexesha lakho. Abantu bangakufumana phi? Abantu bangakufumana phi? Good. Abantu abafuna ukuncedakala nalo mama lo unonyana onomyeni wakhe oncila ngendlela abangazayo makayithathe inamba yam. Nalo mama unonyana oliphara makayithathe inamba yam andifowunele phambi kwalaa mfana sincokole. Ndiyayibawela mna isufu itshaye qha ndifuna uva emntwini uba yinto awayibonayo. Amen. Amen. Khawushiye inombolo zakho. Ya andixele uba yinto le nto intle wayibonayo ngoba ingathi iyamgqiba. Khawushiye inombolo zakho apho ufumaneka khona. Inamba yam ngu-073 615 9905. Ola Ela. andamkeleni mhlobo wam ebona I'm a born again Christian. And okwesibini kukhona into wena oyibuzayo njengabashumayeli abaninji. Amen. No, nditshilo na? Njengabashumayeli abaninji. Abanye ingadatye iphepha leBhayibhile ngu-amen wantoni asa. Wow! Uyabona abantu abaninzi bathi le nto kandibe laba phakathi kwamadoda iba ngathi ndingumntu orongo. Yabo? Enye into mna ndilipantsula for life. Andikwazi uhamba isizalwana ndincamile. Bonke abazalwane, hey bawukazi. Hey bawukazi. Hey bawukazi. Andikwazi noba ndibone etawuni ndikhe ndalekwa yintombazana phi eqonce ndabisithi yathi Tamborojana ndabheka ola yathi yusana ndibone ii-walks yivomari ame andingoganyayo now ngoku xa ndihamba andithembakani xa ndinikele ecaweni mna andibeki ndinababona uba ndiyibeke ndiyithi ngoba ndinobuso bephara ezaa zam zithi umamele okanye umanyelele. Ndisinde apho uyabona mna nangona ndingumshumayeli andifaneleki mamam tu akukho mntu ndamkelayo ngoku ndithi amancam nangoku ndizawuyenza nje kancinci ngoba iyandichana apha emqaleni ndincamile bonke abafana kukushumayela umfana tata wam omhlana akashumayeli noshumayela mfana ukuba emhle wathana ngothi athi mama ungancami tata ndaqoma ndaba emveni kwalaa mfana kwakwindaba ethi incwadi endumiso 23 inendawo ethi indebe yam iyaphalala ndaqomba ke ezazibusiso zizawuwana lapha kum ndangena emveni kwalaa mfana ndathi molweni ndinesoba ukhona mama zathi nyuka staka dololo ndaphinda ndatshintsha wahamba ndinesoba ukhona wathi nqambaza sabelo akuzange kubekho mntu utshoyo wazi ke wathi othethayo ngoba uyandibona ke and-eva ndinxiba isutu mna ndiyinxibela for a purpose isutu ngoba ke noko ndindawuzijonga xa ndisithi ye ham Rojana hayi sana xa ndizijonga ukuhla wazi ke wazi kwandasithi yusana akandinxibele kakuhle nono ngasikumnqumla intloko
Nabutsho kwakho kohlobo uhleka ngalo wena. Hey, banosekhaya. Uyabona ke ndiyabathanda oomama, bakhe bathi oomama wana bakho lapha. Andithi yamkelani uYesu. Oko ndithe ndisinisiwe kanti ndikithanda izandla mani. Ya. Uyabona oomama ndibathala ngento enye. Uyabona tata wam sanubagezela abantu abangoomama. Kukwezasi Aram kuthiwa nguAdam. Lo mntu lowo. Yo, sisi. Ubukele uhamba ngaze ulamyezi. Iminezi uhamba ngaze ulamyezi. uAdam. Yegqila nto Eva. Yakoma yini? Amen. Yathi rhutya ihlamvu yaya kuye Adam. Amanye Adam. You ayisesinathi le nto khawugqume. Yesinjani izingqele? Uyafumaneka la Adam yayingopha eMonti la Adam. Asa kumntu waseMonti lo mntu ndathi wona kuba yayingowaseMonti lo Adam lo. Phofu ndeva ngenye iphare lathi kum sorry Mshumayeli. Tako akubuza umbuzo beyi-1 ndatibuza. Enye into ndinonhlantsana bhayibhest ndatibuza. Yathi okay. uAdam wayehlala pha. Yathi ubani? Yathi uAdam. Yathi uzawuthini wena? Yathi bendiyazi bako uzoyazi loo nto. Yathetha yathi thina kumazi uba uAdam wayehlala apha eziphunzana. Yathi eziphunzana. Yathi ke uyabuza uThixo ne. Adam uphile wena. Wathi uAdam hayi ilapha Nkosi. Kukhona indawo kuthiwa kuNkosi eziphunzana. Nakodi wathi lambana wathi uAdam hayi ilapha Nkosi le wena. Wathi yo le ndayithi ndilapha Nkosi wathi uNkosi. Mama kubuhlungu ushumayela eMdantsane naseMonti. Ndiyashumayela ke ndithe iqhu ndiyayiwela bosilo shumayela. Ishumayela ke ndishumayela ndithi unayena umthuthuzeli ndiyahamba ke. Yho kwathi gqi into lezikete ezishwabeneyo. Yathi Sanya mameni ngixolele. Uba uthume wena. Uba wena uzondiplita. Undiplitele yena wanqama mna umthura mna. Ndithi hayi sisi ndithetha umthuthuzeli onguYesu. Ithe namhlanje kha ndifuna imthura mna ndathi hey nalaa ntombazana kuthiwa nguThamara. Zange kube lula kuThamara uba abone uAmnoni emhle. Zange uThamara wamane hayi man Amnoni man. Amnoni hayi man Amnoni man. Ha. Iyangwasha laa nto. Yo banasekhaya akubuhlungu uba ndim. Shubala kabuhlungu akukho mntu ndihoyayo. Kodwa nene ndiyazi yabona ke namhlanje apha. Ndifuna apha namhlanje ikhona into ethethweyo kum. Akhantena mina ncinci. Ikhona into ethethweyo kum and aba bantu bazawuyenza andizokukwamkelisa Yesu. Ndizawukwenza amanqam because ungumuntu kaThixo. Amen. Ungumuntu kaThixo. Lamaphuphana akho andithi ngephupha lolala, thiya ngephupha loba uphuphe ukwenza into ingade yenzeke iza kwenzeka. Akukho temtem. Yabona abasiya benu. Okoko ndimamele phaya ndikwa ndinomsindo okomama ikapa etene ikapa hey nakoma hayi bayibiza lo kapa yabo. Well uze apha
uhleli apha kukhona into yenzayo and iBhayibhile lithi when you give you are planting a seed, the great harvest is coming. Mamela ndikuxelele andibhuti kukumfana wakwaDesile ulapha eKapa cha ndiyabo kwephinda kodwa kulapha eKapa lo mfana lo la mfana wandibona efonini wathi kum andifuni ukoluka ngevangeli kodwa uyandigqibela utata usefonini wakolukela eMalinde une-upstairs ngoku unemoto eGrand kukumfana wakwamtshizana ndandimtshatisa apha eKapa echata lo mfana unomtshato oright uhamba ngezinqawunqawu zemoto ngoba xa ndithetha nge-blessings amdithethi nga-blessing nje ndithetha nge-flood ndithetha nabantu ke ngoku mna abazawumisa ingqondo endithethayo abazawundenza ndibe busy amen ndistrike kuThixo abantu abazayithatha inambari yam bandipressurize Mrojana ayikalungi laa nto mamela ndiyakuquka ngabantu abafowuna inkokazi yamayikhweleti ndiyakuquka ngabantu abantu abafowuna bathi uyawuba nje inkosi nkoni tsatsa andingotsatsa mna yithi tata emntwini omkhulu yithi tata tsatsa wantoni ndifuna abantu ke mntase abasengxakini nabantu bebenamaphupho okwenza izinto beze bayithetha nto uyabona ngoku ndibhidekele ndipha kwelinye ibandla endithethwa kulo kwenye indawo kuthiwa kusephakamisa ndawungena phaa ngoku ke musi njengamntu wonke ke mama maqonda ndathi ke mna ke hayi mfundisi wam ufika indaba kumethi angafiki uDisemba ndingakhange khe ndiye entabeni yiyu andadana kwakumama othi macela imani mani macela because niyathanda abantwana basoloko bephatha amagqagala nowam ke kule game uzawuphatha igqagala xa umfundisi esithi uyaye entabeni kanti all the way bandicinga bandiyikwekwe one part kwabo mna ndithetha indaba yoyothandaza andithetha indaba yokoluka at this age uthi yuku nilabanamela fumana ingubo zabakhwetha zeke niyekele nowam umntana akaphatha amagqagala athi yu banjani abantu banazakaya uyazi banazakaya akho nto ibuhlungu nje into yoba ibona kukho le genge shemntwana is-aram yaba ndinabo uba ukhona umntu okwabo onomfana oxakileyo otyitsufu no ayithathe ifowuni kaMrojana athi xa efowuni afowunele nalaa mfana sincokole ngoba ndiyayibawela itsufu ndiyibawela nyhani mna itsufu uyitshaya qha ndifuna uqonda kulo mntu uyitshayayo yintoni le nto abangibayithandi ngoba uyaqonda yintoni and bakleva ke mntakabawo bakleva kakhulu ezinye zazintathu zikhwele emotweni ithi yokuqala ebras ekhona into enokayo kule moto kwayona ithi kodwa mna ndithi noba i-pressure plate le yesibini ithi nemfetho mna ndithi noba i-class plate le yesithathu ithi yona prasi niyarhayiza mna ndithi noba unoka inumber plate kule moto and inumber plate isemotweni mos ne-class plate isemotweni ne-pressure plate xa ungabuya ntomba xa kuthiwa plates naye makathi igqile yakhe iplate wow banazakaya kwanakele ndizama ukuthi banazakaya ngoba ndizawujika nje ndijika nawe ndijika neento zakho
Amen. Noba ungumama mamelani bazali bam andithethi buxoki mina. Umuntu ozayenza lonto ofuna uzawuva ngumuntu othi ndiyayenzeka kum. Bakhona abantu abatshiko bangafumani bantwana bendile. Really? Bakhona mama abantu abane aims. Wo. Bakhona abantu abane aims. I-aims zoba nemali uyayizama imali abe nayo angayazi bayenze kanjani na. Angayiboni imali nje. Yabona ezo andifuni icaweni akuzoyazi icaweni kuyo yabona andikhanele ukuqala ngacawa kwaye ndifuna ukuqala ngalo mntu wanceda eliphara mna ndabutya utywala ndabutya buse kanti andiyazi uba yintoni esisela kuyo xa siqala usela kuthi gqi umama caba ucula zingoma zecawa khona ngoma ndingayithandiyo yasecaweni le ithi amadolo wansatha amadono kwizwe uyabona ngaye xa ihamba leze qhakazi lisenje ngaqamba lo mama nkosi yami ndada ujonga intsumpa unentsumpa ndekateko inobulala mpundulu inkulu le kuthiwa ngugqithiki unampundulu kuthiwa ngugqithiki ngathi ahamba olu hlobo weza la mama wafika wahlala phambi kwam ndibone sisi wami iphelanyana le-5 litre ne phaa ngasezinkunini ndaqoba yilali right because ligqunyiwe thina baqonda alinadisease lijonge ezantsi ndaqoba lilona rathi sakuthela amakhamba sagala kwela pheli sasela wafika la mama wahlala athi amani olede mane usiseza kabuhlungu wena mani kutheni ungayi kootshomi bakho nje wathi makhulu hayi bantwana bam ndilinde nina nigqibe usela ngoba le nto niselela kuyo yipo yam mani safaka iminwe sancama utywala dololo abufuna ubuya bufaka ii-earphones abuhoyanga ngathi yu ipo ngoxa enjeni embe nje uba njani xa ekhophe phezu kwale nto ndisuka apho ke ndapenda ndasela utywala ndirhatyuliswa kanti ngoba ndirhatyulwa kunaliphela ndalotheko naliphela lisisi ndizawuthini bethu xa ndithe ndakhupha liphela kodwa ndanele ndilihongohongo ndinxaniwe ndathi ndisacinga koko into ethi kum jonga mratshana eliphela alibonwa ngumlomo eliphela mrotshana le ebonwa ngamehlo bra vala amehlo mrotshana ndavala amehlo ndaqa ndiwavula tshini idolono iphela libonakalisa lawuhluzwe esampini ndizofumana ke apha eBhayibhileni kwincwadi endumiso kwaYobi yathi ndaba tekungekho nto isindayo emqaleni wam kazange kubekho nto isindayo nokubanjwa ndathi needeyithi zobanjwa ndancedakala ndizothi ke kuwe mntu waseKapa inamba yam ndithathe sawuthandaza kunye bangicela inamba ke nkosi yam siyabona amadoda ingakilingi indoda ithethe ngaloo ndlela yothi yindicela inamba ibithe tatsana imini apha yundicela inamba asa ndifuna uthetha inamba yam ndabawo ndifuna ukwenza amancam le nto ndiyithethayo lo usibize apha amen uyayazi le ndithetha ngayo okokoko ndaba phakathi kwabamama wam iishow zethu amen niyazi-athenda ngolu hlobo because before siqalise nobutshayile ozawumapha kule ndawo nobusele ozoba kule ndawo funeka sibambane ngezandla sithandaze bayayazi loo nto amawele phi hayi jonga mama uzuchaze wena lento nithethane
Zakunika umama waseNxarhuni zange afumane umntana. Hayi, hayi mama, zakudibanisa nomama ongazange afumane abantwana tu. Lo mama lo unalama wena uthetha ngawo. Andizoyivuma kumuntu olapha awaste ixesha lakhe uThixo angamphenduli. Ndizele iBhayibhile kwincwadi kaJohane chapter 4 verse 4 ukwamazwi athi phaya ibimele uba iqande nangoba ndilapha nje imele ubumrojana aqande. Waya ndikhawuphula. Ndiyayazi unecawa yakho kodwa ndizokuceba namhlanje uzawuxhoma isandla uzawuthatha hayi ungaphambi isandla uzawufuna inamba uzawuthatha inamba yam undifowunele ndibe busy athi uDisemba ebona kube kukho impendulo apha andandixoki andililixoki. Amen. Ndithetha inyani phambi koThixo and uzawukhululeka mntaba uleqwa emsebenzini uzawukhululeka ukhazini wakho lo ufaka emsebenzini ekuphatha kakuba emsebenzini eba kwii-meetings ngawe. Uzawukhula mntasekhaya uzama kokwenu abazali bakho bekupressurize bekugezela nabantwana babo abangongantweni uzawukhululeka namhlanje. Amen. Serious ke banasekhaya uthe uNkulunkulu mandiyichaze la ncwadi ithi ibimele uba iqande ndizocandela loo nto uba ukhululeke ungabe sisishologu songawufumana umsebenzi uzawufumana umsebenzi lo ufuna. Inamba yam ithi 073 615 9905 073 615 9905 and uyicele lento ingathi ayenzeki izakwenzeka. Mna ndino standard 5. Amen. But ke mos into yasezilalini xa utishwa ziitishara zasezilalini itisha eyayintisha yatisha ngenkomo ndaqoma eyayibeka indaba yenkomo endaqama ke ndizibambe mandiyeke undweba kakhulu esikoleni ke ndithule licwaka ndimiye kuthi mhlawumbi bakhona abantu abazabuza uba yo tisha bazamncoma tishara uyabeka kwaka abantwana besikolo ngemelandelayo utishara watisha ngentlanzi ifish wayibeka indlela ezala ngayo ifish aqaba yo nomyeka utishara mandimncoma ndamncoma yo atishara yayitishi ifish umsindo awabanawo nalujini yinaba abantu omsindo tishara wathi kwethini utsho kubani ndathi inanditsho rongo ne mandiyilungise le ndlela ndithethe ngayo ndathi yo atishara yayitishi inhlanzi wayo yaba kanti yandenza ke ndaphuma esikolweni loo nto and andibhatyazi xa ndikhumsha ke ndathunywa inkosikazi ndizawubheka eQueenstown yathi inkosikazi yamjonga ke nono uzudlule phaa kwasitiyezi yaqonda ufunika ikofu phaya qha ndamva uthini na ndathi kwama utshilo nyani ndawutsho phaa kwasitiyezi ndiyibambela ndibethetha xa kanti ndiyibambe rongo ndaphinda ndathi sisi ndifuna ikofu mani le yenu isekhabhathini ntoni batheni abantu balapha na wathi nasisi tata asinakofi isekhabhathini apha yaqama ndihamba ndidanile ndahamba ngondihamba ndiyathetha uba inkosikazi ndathi khabhathini kwakothetha pha wathi tata it's a cappuccino ndathi yu mna ndithi khabhathini nesinye isidenge somlungu cawa liqaba lomlungu kodwa linevenkile ndiyawutsho kuye phaa emonti ndithi mna ndibulambarha ndithi sorry sir
Adumnungu, yeah. Did he stay in quickly? You can't out of say quick win get Paimont. Did he stay in quickly? Adumnungu and then you got children. Did no man, I'm hungry man. Stay in quickly. Adumnungu, hey, if you stay in quickly, why don't you go to quickly? Daddy, hey, I want a pie. Stay in quickly. What do you get? Come on, man. Steak and kidney. That's it. Kukungaba kwesikolo banasekhaya. But I'm the greatest. Ata. Andikana noba uye China san. Nango undibeti lapha ngoni lapha enye idlule kum xa uyanditest. That Tamrochan. Yathi yanjonga ndathi olantwana yathi yama nditsho man uba ngo lona aweli makethethi izandla man because yabuya mani unibone yaba bakhona ootata bakhonzayo beke ndalapha eKraaifontein beke ndabiza apha eKraaifontein lapha eKraaifontein hayi kwamnandi kakhulu kwakhona abasasazi ndaphinda ndayothathwa lelinye ibandla ngoba ivangeli yam ayidibani nabanye abantu and irongo ke yam ivangeli yenjenje ndathi niyathanda ushwela ngeraki nini kodwa omnye ntoni mzalwane ndathi nimise iraki niyenze ngathi kwayi wathi yeyiphi iraki ndathi le yayinxiba ikawusi ye-Kaizer Chiefs nekawusi yeBhakania ngapha wathi yeyiphi ndathi lo mntu nithi ngunyana wolahleko ayingonyana wolahleko lo lo awayemkile hayi iraki le iBhayibhile xa iphela ngaye phaa kuye verse 19 15 verse 19 ithi when he came unto his senses. Well oyena mntu wayengunyana wolahleko ngulo wayelapha ekhaya sidutywa ngabantu amen abalapha ezicaweni amen abangathi bakhulu ezicaweni balahleke bephaya ecaweni ababazi abantu abazintoni na banabantu ababuya behamba bephethe iBhayibhile amen njengam ndiyayiphatha iBhayibhile but ndiphakathi kweni and andinokwazi unganithandi ngoba niyazithanda nani and I'm not a beggar andicela imali nangoni lapha nje andicela ngamali amen ndiyakhongozela kusomandla andinike imali uzumbuza usiya uzawuxelela yena uqala ngayo ndiyandliwa le nto uba ndingabawi ke kuyiloo nto amen andibawi haleluya ndizama ukuthi bantasekeke inkosi yoxolo inisikelele ndithande ukuba mandenze ngolu hlobo kubekho nje into ethi kum kukhona abantu abasafarishayo apha hayi mandazuzenza kade akusafarisha usafarisha suzenza ngathi akusafarishi usafarishi imeko le ukuyo iyakuchaza uba akuyiyo le nto wawungathi uzaba yiyo ndize kuwe ndikunikile inamba yam and ndikunika nje inamba yam unguyena mntu uzawubalisa uba yeyi ndandicimba uyadlala ivangeli kaYesu mama wam uyayiva nje nawe ithi bavumelene abantwana alright ujobe ndicela siphakame sibe ngenyawo funeka nje apha eKapa uzazi uba uyintoni na amen ndiyayivuyela malento ndiyibonayo apha ne kodwa ndifuna ukucela ukuthi namhlanje sizawuphakamisa izandla sonke then ke ndenze hayi yima uba nexhala amen ndike ndakhupha mfowethu imali kulalani ndihlala kuyo ne ndakhupha i-50 tata wam ndathi yonke intombi ngoba nihlanje nonke nithi niyajora yonke ke intombi ekhona apha enomfana mayindixele uba laa mfana wathini kuyo uba ikhona intombi ethi loo nto imama uthethayo zange ibe khona ke sana intombi ekwathiwa kuyo ndiyakuthanda iphambisana ndizayinika le 50 cwaka kabikho ngoba ezi ntwana zithi zawuthi yho zibona isikhongola esilapha empumlweni
ziphinde sibone isikhokona esilapha elwimini itsho yile apha phezu kwamashiya aphansi kwamashiya kukho ipeyinti elihlaza imjonge amashiya asusiwe la kaThixo tata wam anyukile athe angasentla laa ntwana ithi kuyo yo my sister akusendeqala ukubona umntu onjengayo bavuma sudlala ngawe amen sudlala ngawe namhlanje ndizokucebisa nyhani and serious ndifuna angafiki uDisemba man of God le nto ndiyithethayo ingenzekanga and xa uncokole nam uzawuyazi uRoger ngumprofethi xa ehlangene nawe ndakucela izinto eziza kwenzeka amen asiphakamiseni izandla zethu sithanda zena uthi ngibani uthi yo hleli nje umincile umincile ukwamkeliswa bendiyazi ke bra uba lowo uba ozathi abafuna uyesu kandithi bafuna uyesu ndizothi xa ndiphambisana ndithi zikatapawe setshe mbava setshe amajayivana bazikhiphani ngawe wala ameni siyathandaza phakamisa isandla baba ingcwele baba namandla onke siwenkosi uJesu waseNazarethe siqokelelwe nguwe nangeli xesha naba abantu bakho bawo yole iCape Town naba abantu abanye somandla bathe xa begoduka bafika kumakwabo iibhokho babezithengile zithengisiwe abanye somandla babangathubela imali abayibona uba le mali yenza ntoni na kumakwabo vela ke ube nguThixo ungayiqabi into faka ifertilizer ezibalini zabo yenza isimanga kwabaphangelayo ngegama likaYesu waseNazarethe amen. Come the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational, yeah. Educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. Catch a new wave, yeah.